Baik. Silakan. Silakan. Last kan boleh? Silakan. Tadabbur Al-Quran. Ya. Boleh uraian anda sikit? Okey. Memang mestinya panjang ini ya, tapi kaki dia orang sudah bengkok. Tak apa, kita sedikit saja ya. Tentang tadabbur ini ada perintah dari Allah dalam surah 38 ayat 29. Allah Ta'ala wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Surah 38 ayat 29. Dan Allah menempelak ya orang-orang yang membaca Al-Quran tapi tidak mentadabburinya dalam surah 47 ayat 24. 47 itu surah Muhammad ya, ayat 24. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubihim aqfaluha. Mengapa mereka tidak mau mentadabburi Al-Quran? Atau akan kami kunci mati hati mereka. Na'udzubillah min dzalik. It's a very strict warning dari Allah. Dan itu disebut hamzah istifham ingkari. Pertanyaan Allah tu untuk mengingkari, to condemn those people yang membaca Al-Quran tanpa tadabbur. Dan dalam surah 4 ayat 82 Allah menempelak orang-orang munafik yang membaca Al-Quran tapi tidak mentadabburi. Surah 4 ayat 82. Apa bunyi ayatnya? Walau kana min 'indi ghairillah lawajadu fihi afala yatadabbaruna al-Quran. Walau kana min 'indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Kenapa mereka tidak mau mentadabburi Al-Quran? Sekiranya Al-Quran ini bukan datang dari Allah, tentu mereka akan dapati di dalamnya berbagai kontradiktif, pertentangan, irrelevant itu dan ini. Allah menempelak sikap orang munafik seperti itu. Maka hukum mentadabburi Al-Quran menurut sebagian ulama hukumnya wajib. Ini karena baik itu Ibn Al-Qayyim rahimahullah atau gurunya Ibn Taimiyah memberikan komen ke atas firman Allah surah 25 ayat 30. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Astagfirullahaladzim. Surah 25 ayat 30 surah Al-Furqan. Dan pada hari kiamat Rasul akan report, buat laporan kepada Allah. Wahai Tuhanku, sesungguhnya umatku telah meninggalkan Al-Quran ini. Astagfirullahaladzim. Berdiri bulu roma saya ya, baca ayat itu, ketakutan. Kata Syekhul Islam dalam kitab At-Tibyan fi Ulumil Quran, penjelasan tentang ilmu Al-Quran oleh Dr. Nasir Alwan, buku itu ada di pasaran. Beliau kata, Syekhul Islam, barang siapa yang membaca Al-Quran tapi tidak memahami apa yang dibaca, maka ia telah meninggalkan Al-Quran. Barang siapa yang membaca Al-Quran dan memahaminya namun ia tidak mengamalkannya, sungguh ia telah meninggalkan Al-Quran. Barang siapa membaca, faham dan mengamalkannya tapi ia tidak menyebarkan dan mengajarkan kepada masyarakat, ia termasuk orang yang meninggalkan Al-Quran Al-Karim. Astagfirullahaladzim min kulli dzambin. Kalau saya baca itu, semua kita kena, tidak ada seorang pun yang terlepas. Syekh Amin kawan saya dari Mesir cerita, benar tidaknya Allah lebih tahu. Saya pernah ceritakan di mana-mana. Dia orang Mesir, istrinya tentu juga Misriyah, orang Mesir juga, berada di Masjidil Haram. Sebelah dia orang Nusantara,
sedang baca Quran, perempuan. Maka istri beliau ini menangis mendengar Al-Quran yang sedang dibaca oleh saudaranya dari Nusantara. Saudaranya yang dari Nusantarawiyah tu bingung. Ya Fulaniyah, kenapa anda menangis? Sebab saya mendengar bacaan Quran yang sedang anda baca itu sedang membincangkan hari kiamat dan azab pada hari kiamat. Yang you tak menangis kenapa? Dia pun segera sadaqallahul azim, dia caw. Jadi kita barangkali we shouldn't menyalahkan sesiapa, kerana saya dan anda membesar dalam suasana hanya diminta untuk belajar Quran, membaca, bukan begitu? Sampai membaca habis, terakhir khatam kulit kuning. Itu saja. Masa kecil saya dan anda sama. Sebelum balik, budaya kita orang Nusantara mesti khatam Quran. Berlumba ni adik-beradik, saya dengan abang saya masih ingat saja. Berlumba, siapa yang sudah khatam tu, wah jadi Samwan lah, bukan Safwan. Sebab akan diraikan nanti, oh pulut kuning, dihias badan. Masih terbayang masa kecil itu. Pokoknya Masya Allah, dapat pujian dari nenek. Nenek dua atau dua, kalau 1,000 4,000 rupiah, bukan ringgit. Masa itu punya uang begitu. Khatam masih terbayang saya. Lepas khatam ditinggalkan, tidak dibaca lagi. Baca-baca masa nikah. Di kampung saya kalau kami nikah, 2 pengantin lelaki dan perempuan, dua-duanya mesti baca Quran, disaksikan oleh mertua dan orang ramai. Kadang-kadang terketak-ketak baca tu. Keluar perlu malu, kalau salah baca boleh terjadi nikah. Maka itu saya nikah di Selangor, selamat. Istri saya yang baca, saya tidak. Pulut kuning ya dapat. Telur ayam dengan ayam yang dibakar tu. Masya Allah. Okay. Kalau di kampung saya dua-duanya, maka itu saya tak balik ke sana. Nikah di sini selamat saya. Kalau lepas khatam tadi, lepas nikah, disimpan lagi tadi dalam rak Quran itu. Bila nak dibaca, bukan kita yang baca, orang lain yang baca. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah sedikit tentang yang terangan. Memang kita perlu memahami. Di mana-mana kita sudah terangkan konsep tadabbur ini ya. Bagi mereka yang sudah tahu, bolehlah menyampaikan pada yang lain. Itu kewajiban tadabbur. Okey. Saya masih ingat ketika saya sebut tadabbur, ada Makcik Safwan. Tadabbur tu bubur apa? Dia sebut bubur. Dia ingat tadabbur tu bubur aja. Dia ingat ada bubur ngasyura, ada bubur lambuk, ada bubur lembik. Ini tadabbur bubur apa? Saya pun senyum. Ada pula di satu tempat saya mengajar tadabbur. Dia buat iklan pada orang-orang, hati-hati, ada gerakan baru orang mengajar entah apa-apa, itu tadabbur, nanti engkau sesat. Kesian makcik. Orang nak belajar Quran katanya sesat. Dia tak pernah dengar apa itu tadabbur, kita tak pernah dengar pun selama ini. Nampak sangat tak baca Quran. Padahal ayat yang tadi sudah kita sebutkan. Jadi sekali lagi mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada saya dan anda sekalian, sehingga kita dapat memahami Al-Quranul Karim. Ya Allah, berikanlah taufikmu kepada kami, agar kami dapat memahami firman-firman-Mu, dan agar kami dapat mengikuti segala arahan-arahan-Mu yang terdapat dalam kitab-Mu itu. Ja'alallahu wa iyyakum minal alimin wal amilin insyaallah ta'ala. Allahumma amin. Terima kasih. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu alaihi ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.